Hey, hayi abantu banewari ke ngoku ngotata uMosamseleku emveni kukaThando Nesithembu season 8 episode 13 phofu ke ekupheleni kuka-episode 12 besixelelwe uba utata uMosamseleku uthe ngoku epha esibhedlele samphinda samhlasela okwesibini i-stroke, wasuka from e-high care wasiwa e-ICU and then ke ngoku bathi bambona uba heyi ingathi ubambekile kakhulu bayeka ufilima for inyanga yonke. So loo nto yasibonisa ukuthi heyi ubegula nyani utata uMosamseleku. Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. Now besibonile ke amakhosikazi katata uMosamseleku edityaniswe nguMakhumalo pha eMzumbe akhona ke onke. Wachaza ke uMangwabe uba bebefumene ke ii-SMSs from ugqirha katata uMosamseleku, wathi kufuneka utata uMosamseleku bangamenzelanga i-stress. uMakhumalo ke yena wa-emphasize ngento ye-diet bangoku funeka bethe make sure uyalandela laa diet ayinikwe yona. So uMangwabe ke yena ke wachaza uba utata uMosamseleku xepha kwakhe yena seleqhelile noko hlezi emenzela laa diabetic diet. Sethuka ke ngokuba hayibo utata uMosamseleku une-diabetes kanti, ngoba kaloku besive uba kunyuke i-BP then wafumana i-stroke. So bathi abantu yeyi hayi sanangathi koba nzima na for i-2000 ngoba utata uMosamseleku yi-high blood pressure, si-stroke, yi-diabetes and then ke kukhona ezingxaki zemali ke ngoku bekhe sava kukhalazwa ngazo. So kuthiwa yeyi asana unumber 5 uyayibona le nto azifaka kuyo. Umayeni ke kodwa yena bethunani uthe akayingeni kwindaba yoba kuthiwa utata uMosamseleku makangenzelwa stress because uzenze ngokwakhe ngoba uye wa-too excited ngento ka-wife number 5. Kwelinye icala utata uMosamseleku uthi into emenze uba wagula nguMangwabe ngoba uMangwabe usame ngale nto yoba uyahamba, so uthi wayeqhubekeke satsho uba uyahamba still. So ke wabe kanti uguliswa yiloo nto leyo. uMangwabe ke phofu yena oye wathi uguliswa yifemeli kaMacele. Phofu ke uMakhumalo uye wayazi noba uMacele wasa unumber 5 esibhedlele, wabebuza kuMacele uba wethu umyeni wakhe wanjani uvuya ekubeni koba uye wazisa unumber 5 ngoba kaloku sivile uba ebesithi thina uguliswa le nto uba singafuni uba uwife number 5 ahambe ayombona esibhedlele, into ke phofu engeyonyani. Hayi ke kodwa uMacele wayiziba loo ndawo. Ndabona uba ke bajongile ke namanye amakhosikazi because kaloku siyayazi sonke uba uMacele nguye kanye ebemngenisile uwife number 5. Wabe ke uMayeni echaza yena uba hayi makangaguli ngoba kaloku wayichazile kule sizini iphelileyo uba uMacele uzamamkela ngezandla ezishushu, amfundise nopheka umakoti lo umtsha, wathi uMakhumalo uzabe yizela. So ke akanobe kanti uguliswa into ka-wife number 5 ngoba kaloku waye-excited. Usuka apho into emgulisileyo yi-excitement yakhe. uThando Nesithembu ke is trending number 1 on Twitter. Abantu bayathetha bethunani bathi heyi utata uMosamseleku ingathi impilo yakhe ayikho ntle tu, so ingathi ngezigada ngoba heyi xa inophinda simhlasele i-stroke kunganzima mpela. So funeka nyani elandele izinto zithethwa ngogqirha, azame nokwehlisa i-stress empilweni yakhe. Andiyazi ke uba uzawukwazi uyenza njani loo nto leyo ngoba ngoku unabafazi abayi-5 nabantwana ke aba anabo. Yho, anyways enkosi kakhulu ngokuthi nibukele le video. uMamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.